Аихшьала аҭҵаарадырратә сессиа ааиртит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Иара дазааҭгылеит иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны аинститут имҩаԥнагаз аусуратәы. 2022 шықәса иалагӡаны Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны иҭыжьын 115 статиа, 21 шәҟәы. Иара убас ирацәан имҩаԥгаз аконференциақәеи аиԥыларақәеи. Ҳаԥсуа ҵарауаа злахәыз Аԥсны аҩныҵҟа имҩаԥысуаз аҭҵаарадырратә конференциақәеи аамҭази имҩаԥысуаз акырџьара ирылахәын. Ҳаԥсуа ҭҵаара институт аҟны алшара ду ҟалеит. Уаанӡа лшарас иҟамыз абра аспирантура иахысуа ԥсышәала адиссертациақәа рыҩуа ирыхьчо, уи иабзоураны иахьатәи аамҭазы ҳәа бжьҩык аспирантура иҭоуп, аӡәы ашьҭазааит ҳәа ззаҳҳәо. Иаҳараӡакгьы қәҿиара бзианы иҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны хәҩык аҭҵаарадырратә диссертациақәа, ԥшьба акандидаттә диссертациақәа, акы адоктортә диссертациақәа рыхьчеит. Аихшьала аҭҵаарадырратә сессиа аҵарауаа, абызшәаҭҵааҩцәа, Аԥсны афырхаҵа Виачеслав Бганбеи иара иԥшәмаԥҳәыс, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Емма Кьылԥҳаи ииеижьҭеи 70 шықәса аҵра иазкуп. 70 шықәсагьы қәра дуӡам. Уи акыр шықәсқәа раԥхьа зыдунеи зыԥсахыз иаҳа ҿыӷәӷәала иқәгыланы абызшәа, алитература, иара аԥсуара еидкылан иахцәажәаша, ишьҭызхша, аӡәырҩы аҿар еиҵазааӡоз уаауп. Сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, жәлар реидгылара аныҟаз, абри ҳзыҩнатәоу ахыбра аԥшьаҿы абраҟа акәын иахьымҩаԥысуаз, абраҟа акәын аҿаргьы еидкыланы иҟашәҵаша, ижәаша ҳәа ахьҳарҳәоз. Абарҭ ҩыџьа аҵарауаа, ҩыџьа абызшәадырҩцәа, ҩыџьа згәы цыхцыхуа, еснагь иахьакәзаалакгьы аԥсышәала ҳцәажәонда, ԥсыуа ҵасла ҳхы мҩаԥаҳгандаз ҳәа иҳабжьазгоз, убырҭ ирзаҳкыр ҳҭаххеит. Аҵарауаа абызшәаҭҵааҩцәа ирызкыз ажәахәқәа маҷмызт. Урҭ аки-аки хеибарҭәаауа, збызшәеи зыԥсадгьыли иазыгәдууз Виачеслав Бганбеи Емма Кьылԥҳаи рыԥсҭазааратә мҩа аадырԥшуан. Виачеслав Бганба аҵарауаҩ, абызшәаҭҵааҩы, Аԥсны афырхаҵа, ауаажәларратә усзуҩ, абас ахьӡын Лилиа Ҳақԥҳа лажәахә. Виачеслав Бганба далгеит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт. Анаҩс арра маҵзура ихигеит, дагьалагеит аинститут аҟны аусура. 1982 шықәса рзы Кавказтәи абызшәақәа рзанааҭ ала далгеит Қырҭтәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу абызшәадырра аинститут аҿы аспирантура. Виачеслав Бганба активла далахәын аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, дырхәхьан ӷәӷәала. Аибашьраҟны иааирԥшыз агәаӷьразы Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵан. Виачеслав Бганба 1998 шықәса инаркны аус иуан Аԥсуа ҭҵааратә институт абызшәа ҟәшаҿы. Хықәкыла иҭиҵаауан ажәа хырҿиаара, аморфологиа, аусхкытә лексика, аономастика уҳәа аԥсуа бызшәадырразы хра злоу апроблемақәа. Славик ҟазшьа ҷыдак иман. Аус здиуло, акьыԥхь иазырхио атема егьа ибзианы идыруазаргьы, иааинырслан ихиркәшаӡомызт, иара иадҳәало, излауала зегь ԥшааны, иҭҵааны акәын инапы зҵаҩуаз астатиа, мамзаргьы ажәахә шхиркәшоз. Астатиахатәрақәа акык-ҩбак рыда, егьырҭ зегьы аниҩыз Ҳџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь ауп. Усҟан абџьар шьҭыхны хаҵаҵас иахьиҭыԥыз дгылан. Уи ашьҭахь ҳаԥсадгьыл еиқәҳархеит, аха ҭынч тәашьа ҳамам, ҳаблақәа шааԥшуа, ҳбызшәа, ҳаԥсуара ҳампыҵӡаауа иалагеит, иҳәалон уамак ала ихьааганы. Славик Бганба иҭҵаарадырра инаваргыланы, 1994 шықәса инаркны, иааиԥмырҟьаӡакәа апублицистикатә статиақәа раԥҵара далагеит. Урҭ рнылон агазеҭқәа «Аԥсны», «Республика Абхазия», «Новый день», «Эхо Абхазии», «Нужное», ажурналқәа «Алашара», «Абаза». Аҵарауаҩ абызшәаҭҵааҩы Емма Кьылԥҳа Қарҭ аспирантура далгеит Баҭымтәи аԥсуаа рыҿцәажәара атемала адиссертациа хьчаны. Лара иҭылҵаауан Баҭым инхо асаӡқәа рдиалект. Ллагалагьы дууп аԥсуа бызшәа адиалектқәа рыҭҵаараҿы. Уи иаҵоу актуалра еилкаан ауп Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны адиалектологиатә лабораториа заалыртызгьы, напхгарагьы азылуан. Лара асаӡуа диалект даназхьаԥшыз аамҭа азыҳәан еилкааӡамыз аҳәаанырцә иҟоу ҳауаажәлар ирыԥсҭазаашьазы, дара рдоуҳа ахьынӡеиқәдырхаз, рбызшәа ахьынӡеиқәдырхаз, аха лара гәҩарала убырҭ гәынхәҵысҭала дрышьҭан, ираԥхьаӡатәи агәыԥқәа Ҭырқәтәылантәи ианаа, лара дырԥылеит, уаҵәҟьа ианылҵеит имаҷымкәан аматериалқәа, насгьы иқәлыргылеит азҵаара асаӡуа адиалект иазкны. Уи ашьҭахь Гәматәи адиалект, Гәматәи ацәажәашьа дазааҭгылеит. Уи ишьақәлыргылеит аҳәаанырцә иҟоу ҳауаажәлар рҟны иҭылҵааз асистемала иҭҵааны. Уаҟа еидкылоуп Сириа, Ҭырқәтәыла, Нхыҵ Кавказ ашәуаа рҿы, ашьхаруаа рҿы инхо аԥсуа хылҵшьҭрақәа злацәажәо рбызшәа амахәҭақәа зегьы. Аҵарауаа абызшәаҭҵааҩцәа Аԥсны афырхаҵа Виачеслав Бганбеи афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Емма Килбеи ирызку аихшьаалаҭҵаарадырратә сессиа хыркәшахоит ахәашаҽны. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.